Reporter friends, media, print media, social media, chini press conference o norok phaimani bagwi paiphlaiya hambai. Chwng already Bangla bai khwnakha, ang Kokborok bai kisa teisa briefing khainai. Norok bo niche news coverage khlaikha. Thangnai chini 30 tarik November, Agartala Press Club o chini executive committee meeting wngkha. A meeting o siddhanto najakkha je Delhi ni Jantar Mantar o protyek bochor ni hai khlaiwi taklai bo chwng chini je mul dabi TTAADC elaka no twiwi Tipraland rajyo gothon haste snammanno a demand no twiwi chwng ekdin ni teisa sit-in demonstration khlainai. Taklaini plus point hwnkhe obo se, wngkhe phe sudu IPFT simi ya, sara Bharat borso ni joto separate state sannai je political parties, pasapasi North East ni jara separate state sannai, tai 125th Amendment Bill no taratari pass khlainani bagwi chaitoknai 10 ta je ADC, ei North East, Uttor Purbanchalo je tongnai, borokni jotto protinidhi bai kwthalaiwi chwng 15 tarik December 2025 o NFNS tei IPFT ni jutho uddoge thansa khlaiwi sit-in demonstration khlainai. Aro IPFT ni 100 jon, prai 100 jon borok chwng target naharkha, jehetu oro joto North East ni joto jagani borok phainai ba, chwng aswk borok kwbang twlangya phano chugo. Boni bagwi chwng 100 jon target nakha, buini ayangni jara gana tongnai rok borok kwbang twlangnai. Hwnkhe IPFT political party ni torof theke 100 jon protinidhi chwng aro participate khlainai, abo target najakkha. 2 number hwnkhe a jaga je demand tongnai, ang taisingo bo sakha, separate state pasapasi chini Tripura ni je TTAADC elaka no twi Tipraland rajyo gothon, abo IPFT ni torof theke memorandum bo submit khaijaknai, hwnkhe demand bo khaijaknai a jaga. Boni logi 2019 sono Tripura sorkar ni je Council of Minister, ei TTAADC no TTC, Tripura Territorial Council khlaina wngthun hwnwi je suparis khlaijak, abo 2019 no khlaikha Tripura sorkar ni je Council of Minister, Montri Sabha. Obono tabukni je winter session, shitkalin je odhibeshon parliament ni, o parliament ni odhibeshon no pass khlaiwi bwskangni je TTAADC election, abo TTAADC election wngyawi TTC election ni bagwi khlainani chaitokthun, o demand chini tongnai. Logi chwng o sit-in demonstration ni bisingtwino IPFT ni political party ni torof theke kaisa ahban narwkjaknai je sudu Tripura ni MLA, MDC simiya, sara North East ni jekhane 125th Amendment Bill chalu wngnai je 10 ta ADC o, protyekta ADC ni bishesh kore jara tribal MLA, MDC, Tripura ni Tiprasa MLA, MDC, borok jotono December mas ni bisingono chini Honorable Home Minister, Government of India ni thani, jemon ta chini Shukla Charan Noatia chini minister already swikha, obo hai kheno borok bo 125th Amendment Bill no bwskangni ba tabuk je cholti winter session no pass khlaina wngthun, apni khlaiwi request khlai chithi swinani wngthun hwnwi chwng protyekta MLA no, protyek jon je MDC rokno chwng koinai. Sudu Tripura ni simiya, jotto North East ni, jotto jara ADC related je state tongnai, borokno chwng jotono Delhi ni Jantar Mantar theke bo koinai, Tripura o bo koi hornai, sara North East ni jara ADC twi tongnai, twiphang, pasapasi jara birodhi tongnai, borok jotono jahate December mas ni bisingo no jotono jani jani head, letter head bai MLA khai MLA bini letter pad bai swinai, minister hwnkhe bini minister pad bai jate chithi swiwi o dabi no narwkthani wngthun, abo IPFT koimung narwknai. Obo hwnkhe chini muloto Delhi ni program ni je chini demand kormosuchi. Ei kormosuchi, ei program no kaham khe success khlainani bagwi chini IPFT ni dol ni torof theke chini je 29 ta division IPFT ni tongo, protyekta division ni president ebong tei secretary no nirdesh rijak kha, minimum tin jon khlaiwi division ni borok ma pathoknai, maximum unlimited jesa phano rohorwi mano, kintu minimum tin jon khlaiwi borok, borokni protinidhi abo ma pathoknai. Hwnkhe borokni je train ticket, aborok tei ja ja nangmani, aborokno alochona khlainani bagwi, bebosta khlainani bagwi chwng IPFT ni dolni torof theke daityo rijak kha, IPFT ni treasurer Advocate Amit Debbarma, tai Youth IPFT ni treasurer Robi Debbarma. Tai Amit Debbarma bai Robi Debbarma, chini je treasurer, youth treasurer bai IPFT ni treasurer, norok borok bai communication tini ni simi no khlainani bagwi chwng IPFT dolni torof theke norokno sahorkha. Hwnkhe tini je press je conference ni bisingtwi chini IPFT ni jotto kormi, sudu IPFT simiya, logi chini youth IPFT, IWFT, borokno bo chwng sahoro je jara jara thangnai rok division ni secretary bai president bai jogajog khlaiwi chini cashier bai train ticket ni beparo tei ah jagani tongnani chanani sob kichu matter ni beparo borok bai alochona khlai di, borokno joto kokno sai rinai, chwng press conference o abo details khailiya. O kokno sanani bagwino chwng muloto tini je press conference khlaikha. Hwnkhe ang oro tei kisa kisa kok bok sini sana muchuknai, karon chwng jotono sai mano, oro Tripura rajyo o chini birodhi dola neta Jiten Chowdhury tongo. Bini khugo ang khnakha je bo 125th amendment bill tangwi leri toni. Bono press kaisa talk show o ang samani khnakha. Bono bo ang koinai as a birodhi dol neta hisabe Radhacharan Debbarma bo ji, hoito bo to tabuk MLA ba MDC o kwrwi thik ase, kintu birodhi dol neta hisabe to chini Jiten Chowdhury ji tongo. Ang tinini press meet ni bisingtwi borokno bo koi hornai. CPM ni MLA tei jara je tongnai rok, bishes kore chini Tiprasa MLA rok, norok bo swinani wngthung. Aro 125th amendment abo sudu manwi oro TTC wngkha, hwnkhe to kaisa ek dol tongnani ya, oro joto Tiprasa no tongo. Ekta buddhijibi, ani chini hoito kok sanani muchung ya phano sajak twi wngo. Kaisa MLA ni daityo to abo MLA rokno tabuk chwng sai phwrwngwi rina nangkha ba advice rina nangkha, hwnkhe abo maratmok opomanjonok. Tabuk session choli tongo, jotono obono jur ri tongo. O jagani Chief Minister Biplab Deb obo chithi swikha, agini Rampada Jamatia je Tribal Welfare Minister bobo taratari implement wngthung agi chithi swikha. Tabukni sorkarni chini Minister Shukla Charan Nuatia bobo taratari implement khlaina wngthung o session o swikha. Hwnkhe baki jara Tiprasa MLA tongnai rok, ba jara MDC tongnai rok, bishes kore TTAADC ni MDC tongnai rok, tangwi chwng extra alada bhabe suggestion rina nangnai hino. MDC, MLA ni samung to tamo ba abono bwle. Hwnkhe chwng doliyo bhabe conference ni bisingtwi bo koinai, Jontor Montor ni program ni bisingtwi bo koinai, er poroi bo proyojon bude IPFT ni protinidhi dol, protyekta nokni dolni individual MLA MDC ni thani chwng thangwi koinai je o session o, winter session ni bisingo no taratari jahate chini 125th amendment bill abo je kwchai tongmani abo jahate approval khaina wngthun, o chithi no kisa swijade hinwi request khlainani bagwi jodi thangnani nangkhai chwng niji thangwi borokno request khlainai. Er pore bo December mas ni bisingo kuno MLA, kuno Tiprasa MDC ni bising obo bwkhak jodi sara riya hwnkha khe, chwng dol ni torof theke to kisu sai manya, borokno chwng abo onurodh ni bade to nirdesh ri maya. Kintu jonogon ni bwskang ni, jonogon ni kath gorai thanani bagwi norok ready tongdi. O message, request ni message, chwng tini press meet ni bisingtwi bo agam Jantar Mantar ni je chini declaration ni swkang chwng Tripura ni jara MLA, MDC borok swkang jodi obtwi khe request letter rwdi pathok kha khe IPFT ni dol ni torof theke chwng khub hambai rinai. Hwnkhe o message no chwng tinini press meet ni bisingtwi agam rinani muchungo. Hambai. Aro sir, aro bo dino no Jantar Mantar program hwnwi sir. 15 tarik December 2025. No oro ni khe bo dino thangnai. Oroni chwng to tabuk ticket already booking choli tongo. Hwnkhe train ni tabuk bo tarik chwng final wngya kho. Advance to chwng thang sogwi nai. Abo mwswk dino nongkhornai hinwi chwng tini sayai nongkhornani swkang 2-3 din swkang chwng tei waisa press meet khlaiwi chwng buphuru nongkhorwi tongo abo already jang. IWFT khe thangnai rok. Oboisoi, oboisoi. IWFT, Youth IPFT, IPFT joto chini atisa saka songothon miliwi thangnai. 100 jon thanai. 100 jon thanani chini target narwkjak. Agio norok statehood demand no twi thanglai. Phiya ba tabuk norok TTC. Swngkha ba. IPFT ni single dabi, abo ang agino bar bar sakha. Chini single dabi, mul dabi, abo hwnkhe ADC elaka no twiwi Tipraland state. Abono rinani hinwi chwng modality committee jephuru BJP bai IPFT jut wngkha. Borok aphuru kok rijak je kaisa oro tamo dabi riman, Tiprasani somadhan ni bagwi tamo khlaiman, abono naikolnani bagwi modality committee kaisa gothon khlaijaknai. Modality committee je suparis khlaio, abono chwng mani nangnai. Hwnkhe a hisabe no jut wngwi modality committee khajakha, modality committee kaisa suparis khlaikha, apatoto tabukni je TTADC no Tripura Territorial Council ni bagwi borok suparis khlaikha. Ei suparis mutabek no 2019 o chini Tripura Bidhan Sabha bill pass khlai ri rohorkha, tabuk parliament ni aro sogwikha. Hwnkhe tabuk 10 ta ADC tongo sara Bharat borsho o. Protekta ADC o no power rinani bagwi tam khlaikha, 125th amendment bill tubkha. Hwnkhe kaisa dabi abo kaisa parliament ni bisingtwi pass wngwi phaina nango. Je karone ei TTC jeta modality committee je suparis khlaimani Tripura Territorial Council abono 125th amendment bill ni bisingtwi pass khlai tubnani bagwi a jaga include khlai rikha. Abo wngkha TTC ni je history. Tabuk nini proshno wngkha obo bai Tiprasa ba banchino. Mul babe Tiprasa obo bai banchiya. Hwnkhe o jaga tamo benefit tong? Oro dui tinta benefit tongo Tiprasani. Bobo ek number hwnkhe Roman script ni chirok khoklaimang, chirok khoklaimang chwng abre lengpra laijak. 125th amendment bill wngkha hwnkhe Roman script ni tei chirok khokna nangliya. Niji direct one Roman script bai boi swnamwi university jora lekha pora khlai sinai. Karon chwng tangwi tabuk Roman script ni sana nangba. ADC o primary jora se power. Hingke nwng Roman script bai pori rwbo class 5 jora se. 6, 7, 8 hingke nwng Bangla pori hingke problem tongo. Hingke jekhane nwng university jora no ADC o pori mansinai hingke, abo joto no Roman script bai pori thaka hingke, university ni pore tei tam pora tongsiba. Hingke abo tei demand khaina nangliya, ontoto Roman script ni chapter close wng thanai. Pasapasi tabuk je primary teacher jora se chakri ri mano KBT jora, abo lecturer jora, professor jora chakri ri thang mannai ei TTC. Dui number, tabuk je village committee abo one tier. Hingke obo wngkha hingke three tier wngwi thangnai. Buini jemon panchayat committee, municipality rok tong tongmani hai. Obo pass wngkha hingke Khumulwng totha baki 10-11 ta jeta Tiprasani je town area jeta swnamnani je porikolpona. Abo village committee ni under o tongye, ei je formula ni prothom je step, town committee o se habwi thang sogwi sinai. Hingke town porikolpona wngwi thangnai. Hingke tei bisi ta swng sidi. Besi swbai sukrubui sakhe khwna khe aboni hinsa nangnaibo tongo kwbangma. Hwnkhe teibo kasujaknai. Ang aswk jora ingit rwkha. Dui ekta jinis tabukbo chirokhogwi chwng somadhan khaimaya je manwi. Abole TTC bai mannai. Kintu abo baino Tiprasa thangnai haiya. Kintu tabukni je kwbangma Tiprasa bekar, abo onekta uddar wngwi thangnai. Hwnkhe Tipraland ni bagwi andolon khainani bagwi je maitluk, je chadrok, abole machai thangnai. Apsuk se Tiprasa banchina hwnkhe Tipraland nangnai, aboni kunu bikolpo kwrwi. Aro ontoto 50 ta doptor ADC no handover ni provision tongo. Thik ase? Hambai.